bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. O Data mwiza, o vyagiye ahera hahera cyane, nje ngushima Mana kuko dukunda kandi witwararika n'abaciriritse Mwami, abari mu bibazo nta nari mu birengagiza, kuko waravuze ngo nimumpamagare ndabitaba, nimundondere ndabiyereka, nta na rimwe burengagiza bawe Mwami, kandi nta na rimwe uhemuka ku isezerano ryawe. Ibyo wavuze urabikora kandi ukabishitsa, ko atakintu na kimwe gishobora kuguhagarika gukora umugambi wawe. Mwami wanje rero ndagushima kandi ndagushimiye cyane, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen amen. Nagomba kuganira n'abantu by'ukuri bamerewe nabi, bihevye cyane cyane bariko barahahazwa. Haleluya! Imfuvyi, abapfakazi, umuntu wese yumva avuga ngo jewe nta mutabazi mfise. Haleluya! Ndakuzaniye inkuru nziza, ndakuzaniye inkuru y'ihumure ikubwira ngo mwijuru hari Imana. Haleluya! Mwijuru hari Imana yitwararika abatotezwa. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 68, turasoma kuva ku murongo wa 5 dushikane ku murongo wa 6. Imana irahera hayo ni se w'imfuvyi, n'umupfakazi ahagarikira abapfakazi. Imana ishira mu ngo abantu b'inyakamwe, ibohora imbohe ikaziha kumererwa neza, ariko abagarariji bakaba mu gihugu cumye. Imana itugirire neza. Iri jambo ni jambo nkuzaniye wowe wa mupfakazi we uri kurarira, wa mfuvyi we uri kurarira ubuze shinge na rugero. Ndakuzaniye ijambo ry'ihumure. Wowe uri kuratotezwa ko Satani umugambi afise no kubabaza abana b'Imana, ariko turafise umuvyeyi wa twese dusangiye mu ijuru. Haleluya! Noneho akagirira ipfuhe rikomeye cyane aba imfuvyi, abapfakazi, inyambukire, abantu bose bari mu bibazo. Haleluya! Imana ibafitiye ipfuhe rikomeye. None muri iki gihe wewe ukwifata gute? Uri kurababara, uri kurababazwa, warapfakaye, umuryango uragutaye, umuryango uri kurakujya, umuryango uri kurakubabaza. Ariko ndakuzaniye inkuru nziza nkubwira ngo mwijuru hariho umugabo wawe, mwijuru hariho umucamanza wawe, mwijuru hariho umutabazi wawe. Uyo yarirahiye ko adashobora kureka umupfakazi. Haleluya! Haleluya! Kuko aravuga ngo ndi umugabo w'abapfakazi. Haleluya! Ndi umucamanza wawe, nije ndabarenganura. Rero uwurenganije umupfakazi amenye neza ko ariko yikwegera icyago gikomeye, kuko ariko arenganya Imana. Haleluya! Haleluya! Rero nawe muntu w'Imana, nagira ndagutera intege nkubwira ngo muhanga amaso, mwishuze, ishuza isezerano ryawe. Haleluya! Ishuza isezerano ryawe, kuko Imana iravuga ngo ni nyuma y'ijambo jewe ubwanje nivugiye kugira ngo ndarishitse. Haleluya! Ngo hako ngo yemera ko ari urunyugutu na rumwe ruva ku ijambo yivugiye, ngo yo kwemera isi n'ijuru igakugwaho. Rero Imana ni Imana itava ku ijambo ryayo. Haleluya! Ico yavuze iragikora. Wewe genda imbere yayo, uyiririre, wibwire uti ndenganijwe hana, mbuzi iki niki. Wewe waravuze gute? None Mana ngwandirire, nta wundi yoshobora kuntabara ni wewe. Haleluya! Kujya umugabo yitaho urugo rwiwe, kujya umugabo agwanirira urugo rwiwe, kujya umugabo akorera urugo rwiwe, ni Imana ikorera urugo rw'umupfakazi. Haleluya! Haleluya! Kujya umuvyeyi akorera umwana we akamuha igikenewe cyose, wa mwana w'imfuvyi uje imbere y'Imana, kura amaso ku bantu. Haleluya! Imana itatumye abantu bakwibuka, nta numwe yo kwibuka. Imana itatumye abantu bagukunda, nta numwe yo gukunda. Kandi iyo abantu batagukunze urakomereka. Hari imitima y'abana benshi bakomerekeye mu miryango kubera ufatwa nabi. Haleluya! Ariko ugenda ubwira Imana uti papa iki kibabaje umutima wanje. Haleluya! Kibabaje umutima wanje, kandi wewe urambwira neza mu ijambo ryawe kuri se w'imfuvyi. None nje imbere ya papa, kujya umuvyeyi yitwararika umwana wiwe, nanje ndakeneye imyitwararike.
ndakeneye nkorera iki. Haleluya. Ni wewe uzi ibyo ukeneye kubwira papa wawe. Haleluya. Kura amaso ku baonkle, kura amaso ku batante, kura amaso ku bakuze, ku bakuzini, kura amaso ku bantu. Haleluya. Imana hari igihe ikenera yuko muhangana muri babiri. Haleluya. Irakeneye ko muhangana muri babiri. Wamupfakade, kura amaso kuri baramwawe. Haleluya. Fukama, bwira Imana icyo ukeneye. Haleluya. Menyesha Imana ibyo ukenye. Haleluya. Menyesha Imana abariko baragutoteza. Haleluya. Bimenyesha Imana. Ngo Imana ishyira mu ngo abantu b'inyakamwe. Mwavyumvise, abantu b'inyakamwe Imana irashaka kukwagura. Haleluya. Dawidi niwe yavuze ngo amatanguriro yanjye ngo ari mato, ariko ngo naho amatanguriro yawe ari mato uyohira gukomera, ukaba ukomeye. Haleluya. Izina ryawe rikamenyekana. Ariko bigusaba kugira iki? Bigusaba kumenya aho bisaba. Bigusaba kumenya ubarira. Haleluya. Kuko iyo utamenya ubarira ntacyo uronka. Imana ishyira mu ngo abantu b'inyakamwe, ibohora imbohe. Haleluya. Hari abantu benshi baboshwe n'umwasi, hari abantu benshi baboshwe n'amateka. Alasikora ilebosaya. Hari abantu baboshwe na za karande, ariko ubu ushobora kugukura muri ibyo nta wundi, ni umuremyi w'ijuru n'isi. Ni umuremyi w'ijuru n'isi. Uvuga byose bikaba, yahindura byose bigahinduka. Uyo muhanga amaso. Ndagomba kugukundisha Imana, ndagomba kugukundisha gusenga. Haleluya. Ronderana umwana Imana umwete, izo kwiyereka. Haleluya. Izo guha ibyo umutima wawe wifuza. Haleluya. Aho ubohewe. Igara abantu tubona bagenda abantu b'Imana kandi ari imbohe za Satani. Ari imbohe za Satani. Baboshwe n'ubusambanyi, baboshwe n'urumogi, baboshwe n'akaboregwe, baboshwe n'ibyinshi biboha abantu. Umuntu ukabona agenda yambaye baberewe kandi ari imbohe. Satani amukwegera, akwega igihe cyose agumbeye, akamukoresha ibyankwa n'Imana isaha yose Satani ashakiye. Kandi yarabivamo akababara. Ariko hari umwami abohora. Haleluya. Haleluya. Hari umwami mwijuru abohora. Hari umwami mwijuru agira neza. Hari umwami mwijuru ahindura ibyahindanijwe n'umwana. Hari umwami mwijuru. Haleluya. Haleluya. Ngo akiza ngo abohora imbohe, akaziha kumererwa neza. Mwabyumvise? Akaguha kumererwa neza, akaguha kwimenya, akaguha kumenya wabohewe. Haleluya. Ukibohora ugatangara, ukavuga uti kumbe ubu buzima niko nahora amaso yabakuguruka. Haleluya. Ugatangara. Ngo ariko abagarariji bakaba mu gihugu cy'umwe. Abagarariji baba mu byago. Abatumvira Imana baba mu byago. Baba mu byago. Hari umuntu ubona ukabona uti uyu muntu naho atovuga, kumubona gusa ukabona ko aba mu byago bikomeye. Uko umuraba gutya gusa. Haleluya. Ariko abizigiye Uhoraho barahiriwe. Barahiriwe. Rero wa mupfakazi we, wa mupfuvyi we, wa muntu ubona ko waboshwe, nta wundi n'umwe kumutabara. Nta n'umwe. Ahubwo ukuguma uhanga amaso abantu niko bakubabaza bataje, niko babara. Ariko urazi kuba ugenda wizigiye umuntu ko akugirira neza, wizigiye umuntu ko akwakira, ukabona guteye umugongo, akuvuna umutima kabiri. Wazigo tujya ninamushika imbere ndazi ko bigenda neza. Ariko Imana itagutunze turushe umuntu w'Imana, nta muntu yo gutunga, nta muntu yo kugirira ikimazi. Twarabonye Yobu abiwe bamwibagira, ari mu byago,
ari mu marushwa akomeye, yapfushije, yagwaye, yakenye, yagize umuryango aramutuka, iyo basigara ari gati kareremba, ariko asigarana Imana. Haleluya! Asigarana Imana. Igihe kigeze, icyo Imana yashinze kigeze. Haleluya! Baramugaruka. Theogene niwe yavuze ngo iyo ibyiza bikuje ko ngo abantu bavuga ngo twaragusengeye. Abantu baravuga ko bagusengeye, abantu baravuga ko bagize iki, kandi batigeze bakora ikintu na kimwe. Reka rero wizigira Imana, ureke kwizigira abantu, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo aravumwe uwizigiye umwana w'umuntu, kuko iyo umwizigiye kenshi urababara. Rero umuntu yamana ibibazo na nyina aramwanka, na nyina aramwanka, ariko umuntu amerewe neza agira inshuti nyinshi. Rero ndakwinginga muntu w'Imana, wewe ubabaye, wewe uri kurarira, wewe utabona inzira, uzogucira inzira n'umwe, uzokugirira neza n'umwe, n'uwakuremye. Kandi yo nawe aragukunda kandi agufitiye imbabazi nyinshi. Imana yo mwijuru ibampezagirire. Mana y'amahoro, Mana y'imbabazi n'urukundo, sindambirwa nyaguhora kugushima no kugushimira, sindambirwa kuninahaza no kugukengurukira ku rukundo rwawe rwinshi ukunda abantu bawe Mwana. Abo waremye bose urabakunda, abo waremye bose wifuza kubashita mu cyanya cy'ubwatsi butotahaye. Ese cyo umuntu wese akagira inyota n'inzara yo kukuronderana umwete wese akubona. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimiye kandi ndakurinahaje. Icyubahiro cyose kibi cawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.